Bonsoir à tous, merci de nous rejoindre. Voici le sommaire de cette édition. Le personnel de l'unité du SAMU de Rose Belle placé en quarantaine après que l'époux de l'infirmière de Souillac a été testé positif ce soir. Il avait reçu sa première dose de vaccin AstraZeneca en février. Son cas sera étudié par le ministère de la Santé. L'hôpital de Souillac temporairement fermé après 16 cas de Covid-19 détectés dans le bâtiment. Dépistage massif du personnel ce soir. Ces contaminations sont liées à l'infirmière testée positive. 14 personnels soignants et un patient dialysé contaminés. Annonce de Kailesh Jagutpal en conférence de presse cet après-midi. Un patient testé positif à la Covid-19 décède à l'hôpital ENT aujourd'hui. Le premier décès dans cette institution de santé depuis la seconde vague. Vinay Ramjit revenait de Madagascar. Il avait de graves complications de santé, affirment les autorités mauriciennes. Ses proches parlent d'un homme très impliqué dans le social. Témoignage dans cette édition. Le leader de l'opposition plaide pour que la priorité soit accordée aux personnes vulnérables souffrant de comorbidités durant la campagne de vaccination. Cela afin d'éviter des décès de la Covid-19. Xavier-Luc Duval était face à la presse ce matin. Aussi dans l'actualité, hit and run à Camp Chapelon, un médecin ivre a mortellement percuté un motocycliste hier soir. Le docteur Riyad Ouariche, arrêté pour délit de fuite et homicide involontaire, il avait 90 microgrammes d'alcool dans le sang au moment des faits. Et les premiers décaissements du Self-Employed One-Off Grant Scheme de 10 000 roupies effectués à partir d'aujourd'hui. Ce décaissement se fera sur plusieurs jours par la MRA. Plus de 200 000 travailleurs indépendants concernés par ce soutien financier. Et puis, le créole mauricien enlevé du cursus scolaire des élèves des grades 11 et 13. L'ONG Affirmative Action monte au créneau, une lettre déposée au bureau du Premier ministre ce vendredi. Cette information ce soir, le service du SAMU de l'hôpital de Rose Belle temporairement hors service. Les appels seront dirigés vers l'hôpital de Flacq et Victoria en cas d'urgence. Les autorités de la santé procéderont à une désinfection de cette unité dès ce soir et une décision sera prise demain avec une autre équipe qui sera déployée sur place. La raison, l'époux de l'infirmière de l'hôpital de Souillac fait partie de cette équipe et par mesure de précaution, les membres du personnel ont été placés en quarantaine et le département fermé jusqu'à nouvel ordre. Un exercice de mass testing est prévu à l'hôpital de Rose Belle à partir de ce soir. Vous l'avez compris, une infirmière de l'hôpital de Souillac testée positive. 18 autres cas de Covid-19 détectés dans la foulée, 14 membres du personnel de l'hôpital, trois membres de leur famille et un patient. Ce patient dialysé a été en contact avec le personnel positif. L'annonce a été faite par le ministre de la Santé, Kailesh Jagutpal, lors de la conférence de presse du National Communication Committee sur la Covid-19 cet après-midi. Le ministre a aussi annoncé la fermeture de l'établissement de santé par mesure de précaution. Un bâtiment à côté de l'établissement sera utilisé pour traiter les patients dialysés et le personnel de l'hôpital de Rose Belle a été dépêché sur place pour traiter les cas urgents dans la région. Dan lopital Souillac, nou dan enn sitiasion ki la, aster, nou, ler nou fer nou contact tracing, nou finn osi gagn bann lezot ka. Alor, de set apremidi, nou finn kone ki nou finn gagn 14 ka. Sorry, mo dir ou 18 ka. Alor, dan sa 18 ka la, se ti ena 14, seki se bann staff de lopital Souillac. Enn, se enn pasian ki fer dializ, e osi nou finn gagn bann paran, bann paran de sa nursing officer la ki finn teste pozitif, koumsa li fer 18. Alor, mo redir li, alor, dan 18 ka, se 14, se bann staff, plis enn, se enn pasian, ek trwa, se bann paran de sa bann staff la ki li fer ou sa kantite la. Alor la, nou finn fer sa. Kan nou fer sa, nou kone ki dan lopital Souillac, sirtou dan sa inite dializ la, ena inpe, nou ferm lopital Souillac tanporerman. Pou nou, anmemtan, nou fer dekontaminasion ek anmemtan, nou kapav fer le servis kontigne roule, me pa lopital. Me set fwa si, parey kouma lane dernier, kan nou ti gagn bann ka laba pozitif ek kone kouma sitiasion ti ete, nou finn deza fini fer bann, pou fer dan enn sant de zenes ek dan enn sant kot nou kapav kontigne donn bann servis irzans, tousala, nou pe kontigne fer li. Koumsa, le servis de lopital Souillac pou kontigne fer, me pa dan lopital, me zis dan enn batiman ki trouv akote lopital e osi le sant de zenes. Alor sa, li permet nou kontigne swiv levolision. Ou konn bien, kan nou gagn tou sa staff la pozitif, nou bizin kontigne nou contact tracing. Maurice a enregistré un premier décès d'un patient testé positif depuis le 5 mars. Je vous le disais, il avait été rapatrié par un vol sanitaire de Madagascar et été admis à l'hôpital ENT, puis il est décédé cet après-midi. Il s'agit de Vinay Ramjit, qui est rentré de Madagascar mardi dernier. Testé positif à la Covid-19, l'homme âgé de 46 ans était sous respiration artificielle. D'ailleurs, lors du point de presse du National Communication Committee hier, la doctoresse Gaud avait affirmé que le quadragénaire souffrait de problèmes cardiaques et pulmonaires. Et cet après-midi, la famille nous a confirmé son décès. Florence Alexandre, vous êtes avec nous ce soir. Bonsoir. Bonsoir, Émilie. Ce Mauricien a rendu l'âme trois jours après avoir regagné le pays, Florence. Oui, avec un test PCR négatif, Vinay Ramjit avait pris place à bord d'un vol de rapatriement mardi dernier. Une fois à Maurice, le quadragénaire a été soumis à un test de dépistage qui s'est révélé cette fois positif. L'homme d'affaires avait contracté une infection pulmonaire après avoir été contaminé dans la Grande Île. Transporté à l'hôpital ENT, il a fait un infarctus et avait été placé sous oxygène. Il y a 4 ans, ce père de trois enfants avait fait un accident vasculaire cérébral. Vinay Ramjit souffrait de problèmes cardiaques. Placé sous respirateur artificiel, il n'a pas survécu. La doctoresse Gaud a affirmé cet après-midi qu'il a succombé à un infarctus du myocarde. Vinay Ramjit était très engagé dans le social à Madagascar. D'ailleurs, il était membre du Lions Club à Tana, où il s'était installé depuis quelques années pour les affaires. Il était gérant d'un restaurant mauricien dans la capitale malgache. À Belle-Rose Quatre-Bornes, où résident justement les proches du défunt, c'est le choc et la consternation, d'autant que Vinay Ramjit devait souffler ses 47 bougies mercredi prochain, Émilie. Merci Florence pour toutes ces précisions. Vous l'avez dit, c'est le choc et la tristesse pour ses proches et amis. Ce père de famille était connu pour son travail dans le social. L'une de ses amies, Sheila Virahsawmy, s'est confiée à Shehzad Jadoo. Alors, monsieur Ramjit, Vinay, c'était quelqu'un de vraiment très jovial en premier lieu. Il a toujours un sourire sur son visage et tout le temps prêt pour aider. Moi-même, kan mo sorti Maurice, mo vinn Madagascar, mo ti gagn problem à l'œil. Et étant donné ki li ti enn manm du Lions Club, li fer tou seki li kapav pou fer mwa gagn enn konsiltasion à Madagascar. Donk, li ete pre a tou pou ed son prosin. E li pa selman pou mwa, me pou boukou de personn. Li enn souvenir de quelqu'un de très jovial, très, allons dire, très paternel quelque part. Et la doctoresse Gaud est revenue sur ce décès et sur l'état de santé des autres patients admis à l'hôpital ENT cet après-midi. Le patient qui venait de Madagascar, ce Mauricien de 48 ans, est décédé ce midi. Donc, il n'est pas décédé de la Covid. Il avait effectivement une infection pulmonaire à Covid, sérieuse, mais il a eu en fait une complication de son infarctus du myocarde, qui était un infarctus du cœur, donc, qui était un infarctus extrêmement étendu. Et il a eu une complication qu'on connaît bien dans les infarctus, qui l'a fait décéder. Il a été réanimé, il a été, bon, choqué. Et malheureusement, nous n'avons pas pu récupérer ce monsieur qui avec trois pathologies, donc la Covid, oui, mais surtout c'est un monsieur qui était cardiaque, avec déjà des stents dans le cœur, et qui a donc fait, le lendemain de son arrivée, cet infarctus du myocarde, qui était très, très, très important. Donc, la cause de la mort, c'est l'infarctus du myocarde avec, en plus, une ischémie, ça s'appelle, d'une jambe. Et ça, c'est aussi une complication, donc, des vaisseaux avec un vaisseau qui était bouché, une artère qui était bouchée. Aussi dans l'actualité, le leader de l'opposition s'inquiète de la façon dont la campagne de vaccination contre la Covid-19 a été menée. Selon Xavier-Luc Duval, il fallait privilégier les personnes vulnérables et celles souffrant de comorbidités pour les protéger et empêcher des décès. Il intervenait lors d'une conférence de presse cet après-midi et a indiqué qu'en faisant le contraire du modèle étranger, nous risquons de voir davantage de personnes vulnérables contracter des formes graves du virus. Pli enn dimoun li vie, kan enn dimoun ena diabet, kan enn dimoun ena maladi kardiovaskiler, so sans, so probabilite ki li mor, oubien so probabilite ki li gagn severe Covid e pas de moman bien dir a lopital, li ogmante exponansielman. Dapre bann rapor ofisiel, si ou vie, ou diabetik, ou overweight, oubien ou ena maladi kardiovaskiler, ou gagn 50 fwa plis probabilite ki si ou trap Covid, ou fini lopital, sou respirater, oubien mem ou mor. 50 fwa plis. E la, mo pou pran enn lexanp, seki sa famez Dokter Gaud la ki li dir. La, Dokter Catherine Gaud a fait état de deux cas qui inspirent des inquiétudes. Il s'agit d'un homme en provenance de Madagascar qui avait déjà des complications cardiaques et pulmonaires et d'une femme de 70 ans également dans un état précaire. Li vinn konfirm exakteman seki mo pe dir lapopilasion. Seki mo pe dir, seki Moris, akoz sa gouvernman la, nou pe asiz lor enn time bomb. Nou pe asiz lor enn time bomb. Setadir ki non selman nou a risk gagn Covid, me plis ke nou bann vie dimoun, bann dimoun ki ena tou kalite ti maladi, komorbidite, kouma nou apele, sa bann dimoun la a risk ariv exakteman seki sa de pasian la ena, setadir zot a risk de boukou de konplikasion e mem de dese. La suite après cette page publicitaire. Dotée d'un laboratoire spécialisé en biologie moléculaire et d'une équipe qualifiée, Novalab propose des prélèvements PCR pour Covid-19 dans le confort de votre maison et dans nos locaux au Bioparc de Phoenix. Avec des certificats d'analyse reconnus mondialement, nous proposons des prélèvements pour ceux qui doivent voyager. En sus des procédures internes, Novalab est aussi audité et agréé par le ministère de la Santé. Notre capacité est de 350 tests par jour et une assurance que les certificats seront livrés sous 24 heures. Besoin d'un test Covid-19 ? Appelez Novalab sur le 660 19 00. Lakalite a meyer pri, zis sa kote ou pou trouv li. Save Mart, fasilite ou lavi. Fer ou komision ek enn sourir, tir ou rasion, fer ou plezir. Save Mart, lekonomi dan sir. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi. ProbiHealth, produit à base de probiotiques pour la peau de la Belgique. Pour tous vos problèmes de peau, n'hésitez pas à nous appeler sur le 5 254 23 02 ou consulter notre page Facebook et Instagram et web page ProbiHealth. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan, ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes, KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lavivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi okomansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazel la, nou finn grandi ansam. Sur galaxy.mu, pas besoin de jour de sortie par ordre alphabétique. Vous pouvez acheter ce que vous voulez tous les jours. Samsung et galaxy.mu vous proposent une offre exceptionnelle, équivalent à jusqu'à cinq mensualités sur les Samsung Galaxy A12 et A31. Et si vous payez cash, l'équivalent est déduit du montant. Samsung et Galaxy vous apportent tout leur soutien. Achetez en toute confiance et en toute sécurité sur galaxy.mu et restez chez vous. Nous faisons le reste. Galaxy.mu, shop online, shop anytime. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, finn exile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 bann ane nou akonpagn zot, 10 bann ane lio sa zot. Au chapitre des faits divers, un médecin impliqué dans un hit and run fatal à Camp Chaplon hier soir, testé positif à l'alcotest, Riyad Ouarish, 50 ans, avait 90 microgrammes d'alcool dans le sang. Il était au volant de sa voiture quand il a été rattrapé par la police à Coromandel. Le suspect a été placé en détention policière, a été provisoirement inculpé d'homicide involontaire et pour délit de fuite. La victime, Imran Badal, 50 ans, et habitant Petit Verger Saint-Pierre, était à moto quand il a été mortellement percuté par la voiture du médecin. Son épouse, qui l'accompagnait, est dans un état critique. Le frère d'Imran Badal, toujours sous le choc, affirme que la famille soupçonne un meurtre car le chauffeur de la voiture impliqué était par le passé en couple avec l'épouse de la victime. Me seki finn ariv la, li bien tris. Me pou mwa, seki finn ariv la, se pa enn aksidan. Mwa, mo sipoz enn mert. Parski li, sa misie ki tap avek li la, so madam, so enn ex, sa. Be, anfin, nou ete la, nou bizin al delavan avek sa. So madam, li leta ase kritik. Avek mo frer la, zot finn fer nika, on dira, finn fer nika, gagn 2 mwa la. Me ti fini separe so mari, wi, bien lontan, hein, bien lontan. Sa boug la ti obsede par sa fi la, par sa madam la. Deux étudiants d'une université privée arrêtés pour possession de faux Work Access Permit lors d'un contrôle de police à Baie du Tombeau hier après-midi. Ces deux habitants de Vacoas, âgés de 21 et de 22 ans respectivement, circulaient en voiture au moment de leurs arrestations. Les policiers ont découvert le pot rose après avoir scanné le QR code. Les deux étudiants ont été placés en détention en attendant leur inculpation provisoire pour falsification de documents. Les conditions de service actuelles des employés d'Air Mauritius ont été prolongées jusqu'au 30 juin 2021. C'est ce que précise un communiqué adressé aux employés de la Compagnie nationale d'aviation par les administrateurs Sattar Hajee Abdoula et Arvind Singh Gokhool ce vendredi. En septembre 2020, il a été demandé aux employés de prendre des leave without pay et de travailler à temps partiel. Une situation qui est donc prolongée jusqu'en juin à cause de la situation financière de MK. Le communiqué précise que même si la compagnie a pu faire des économies ces six derniers mois, la situation continue à se détériorer, particulièrement après le second confinement à Maurice et les restrictions sur les voyages aériens. Aussi dans l'actualité, la Mauritius Revenue Authority a effectué les premiers paiements du Self-Employed One-Off Grant Scheme de 10 000 roupies depuis ce matin. Mamadou Zir, directeur des opérations de la Mauritius Revenue Authority, explique que ce soutien financier sera accordé aux travailleurs indépendants déjà éligibles au Self-Employed Assistance Scheme. Environ 204 000 personnes sont concernées par ce plan d'aide. Je vous le disais en titre, l'Affirmative Action monte au créneau et dénonce que le créole mauricien ne se retrouve pas dans le cursus scolaire des grades 11 et 13. Une correspondance a été adressée en ce sens au Premier ministre. Le père Patrick Fabien, qui a déposé une lettre cet après-midi au bâtiment du Trésor, parle de discrimination. Be, se enn let konsernan enn diskriminasion anver bann zanfan ki pou pran par la NCE, lezexamen de la Form 3, kouma nou apel, le grad 9, e ki pou pas an grad 10 lane prosenn, an zin, la nouvel ane akademik. Ebien, sa bann zanfan la, il se trouve que zot finn pran kreol ziska mintnan. E, me lane prosenn, le KM, le créole mauricien n'est pas offert, contrairement à tou bann optional language, savedir Telugu, Hindi, Urdu, Mandarin, Arabique. Créole mauricien se trouve dans ce groupe-là, me li pa finn retenir pour l'année prochaine. Alors on se demande, mais pourquoi ? C'est une grosse injustice, une grosse discrimination, et donc toute la lettre porte sur cette discrimination, et c'est ça ki nou finn demande. Nou finn demann kestion kifer, e nou demann le PM de résoudre ce problème-là et de faire en sorte que l'année prochaine, en juin 2021, les enfants qui passent en grade 10 peuvent choisir le créole mauricien. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition d'Info Soirée. Merci d'avoir été des nôtres. Bonne soirée. La nouvelle application MyT Bill Pay de Mauritius Telecom vous permet de régler vos factures et celles de vos proches. Recevez des notifications des factures avant la date limite de paiement. Et vous pouvez tout régler en quelques clics. Ainsi, plus besoin de vous déplacer pour effectuer vos paiements. C'est simple et pratique. Téléchargez MyT Bill Pay gratuitement et facilitez-vous la vie.